Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Tamam Rohingya zati báiyain beggún aram asó ze, beggún aram asó ze, acá gorí ze alhamdulillah, onora dóilla aram asó ze. Aijja muúntu uggwá video loi házir óiyi. Foila cúrut Allah taalar taarif ar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade Rohingya Talimi Center online board or zimmadar director mastor Abdul Korim sáfor beca beci cukuriya. Hon hotágan hoilé íbaye fura koumoré nizor zuban forai cúruttu daktor foijjonto banai der. Yián ekkán añárar koumor bála nosib. Añára beggúne íballa dua goijjúm. Aijja añára báiyain ókkololla beci kúcir hotá loi házir óiyi. Hon hotágan hoilé añára video re sailé nize yó aramiyatolla bout kessú hásil gorí faribá, ar nize yó biyaramottú basi ar oinno zonoré basaibálla kucíc gorí faribá. Meherbani gorí e video re fottí Rohingyar hañsé foóñsai fán share goríba. Aiyó tóile diyan di fúni sai. Special Biology Class 7, Biology Vitamin, Rohingya Private Medical College, RTCOB. Vitamin organic compound, vitamin, vitaminot honó energy no fa. Toi añára vitamin kiyólla hái? Añárar gaat mazé bout dhoilla sis ókkol bone, digestion ó, yáto honó noya sis bona fore, éçe vitaminor zorurot ó. Zodi añárar gaat mazé vitamin beci hom óile biyaram óibo. Añára biyaramottú basibólla vitamin hái. Foila cúrut vitamin hone banaiyé hoilé Hopkins namor uggwá maincé banaiyé. Ela e vitaminoré alok alok gorí nam diyé dé, íbar nam óiye dé Casimir Funk. Ela sai vitamin dui kisím asé, uggwá óiye dé fat soluble vitamin, ar uggwá óiye dé water soluble vitamin. Fat soluble vitamin hánar fúañti mili zagói, water soluble fanir fúañti mili zagói. Ela saiyum dé water soluble. Water soluble hoódde hondilla? Water soluble hoódde añára hána háido hodún vitamin toi fanir fúañti mili zagói dé, hon vitamin en hoilé vitamin B ar vitamin C. Montor vitamin B hoódde íba lombá siriyal dara bout asé, hótor dara asé. Tóile foila cúrut saiyum dé vitamin B1. Íbar chemical nam óiye dé thiamine. Íba homi óile beri beri biyaram ó. Ínor homi óile hoçé fa sai? Sújjo fular danat fa, hoñlat fa, baade alut fa, alut fa. Uggwá rañdí há dé alu, uggwá hízai há dé alu, dunuwat fa, baade anda, anda mokka gular danat fa, ar bor badam ínot fa. Ela saiyum dé vitamin B2, íbar chemical nam óiye dé riboflavin. Íbar homi óile suk lal óibo, zir façibo, ín hoçé fa sai? Kela, dud, doi, mas, anda, háil, sui ar gusso ínot fa. Ela saiyum dé vitamin B3, íbar chemical nam óiye dé niacin. Íbaye blood pressure re control raké ar matá hoórani, gaa lamani ínot modot goré. Vitamin B3 hoçé fa sai? Hodu, házur, dud, anda, thaiyón, lal mula ínot fa. Ela saiyum dé vitamin B5, íbar chemical nam óiye dé pantothenic acid. Íbaye kiyór ham goré sai? Sul cúndor raké, ar hala raké, ar háddilla yó ham goré, ín hoçé fa sai? Mas, badam, alu, thaiyón, ar háil fata ola hák, ar háil fata ola totorhari ínot mazé yó fa. Ela saiyum dé vitamin B6. Íbar chemical nam óiye dé pyridoxine. Vitamin B6 hoçé fa sai? Hoiyat fa, anar gulat fa, naijjolar fanit fa, háil totorharit mazé yó fa. Vitamin B6 homi óile tin kisímma biyaram ó. Ek lombor kinnit mazé fattór óibo. Kinnit mazé fattór óde diyán zaga asé. Ekkán óiye dé BCT, ar ekkán óiye dé PCT, ar fecákor rassát fattór óit fare. Vitamin B6 ore RBC ye modot goré. RBC hoóde íbar ham óiye dé niyácore duñran, yáto étolla RBC hom óile lou homi ói zaibogói. Lou homi óile enimiya biyaram óibo. Enimiya biyaram bout dhoilla asé. Agor bitamin B6 or homi óile RBC no bonibó, RBC boni no faribó. RBC hoçé táke hoilé lubót mazé táke. RBC ham ki hoilé, RBC mazé himoglobin táke, íinoré oksijenot foóñsai de. Étolla bitamin B6 homi óile RBC no bonibó, ar oksijen no solibó, baade mel enimiya biyaram. Ingilícot Addison's disease buli hoó. Honókiye fusár goillé bitamin B12 hoillat mazé zoma óne? Juab ó, kintu hom ó. Añárar gaat mazé bitamin B12 bone, hoçé bone hoilé dhoóñr añtit mazé bone. Íbaré Ingilícot larger intestine buli hoó, larger intestine hoó. Añárar gaat mazé bitamin ki ki bone hoilé bitamin A, bitamin D, bitamin K, bitamin B12, bitamin B12 tura gorí bone. Kintu íin baade aró asé nuwa bitamin, ela saiyúm de duwá nuwa bitamin, bitamin B15, ibár hoçé fa en hoilé dana ola sóiyot mazé fa. Bitamin B15 kemikal nam óiye de pangamic acid, pangamic acid. Ela sai bitamin B17, ibár kemikal nam óiye de amygdalin. Bitamin B17 homi óile ki biyaram ó en hoilé kensar biyaram ó. Kensar biyaram ki háile homi ó hoilé tormuz gula háile homi ó biyaram. Íbar nam ki en hoilé anti-carcinogenic cancer. Bitamin B12 mazé yellow bitamin ó fa, bitamin ó asé. Yellow bitamin ibá hoçé fa hoilé holoidda fulot mazé fa, yáni hosur fuañt, hosur fuañt fa, hori fulot fa. Íinot bitamin A asé. Bitamin biology hotá mutabek torhari beci beci hon, torharit mazé ókkol bitamin asé. Ela saiyúm de bitamin B7, bitamin B7 edde bitamin B5 ek dhoilla mikká. Bitamin B7 ibár aró ekkán nam hoó za H bitamin. Bitamin B7 or kemikal nam óiye de biotin. Honókiye zodi H bitamin kiyóre hoó hoilé juab diba de bitamin B7. Ela sai ibá hoçé fa? Biotin hoi matát de de uggúa tel asé, ar dabaiyó asé, ar bitamin B5 estemal gorí fare, aró fade háilsat. Bitamin B7 or homi óile ki ki ó sai? Sul dóla óibo ar sul zori zaibo goi. Sul zagói de íbaré hair loss hoó, dóla ó de híbaré white hair loss hoó. Ela saiyúm de bitamin B9, ibár kemikal nam óiye de diyan, ekkán óiye de malic acid, ar ekkán óiye de folic acid. Ibá hoótte óde hoilé hámelor thaimot mazé maiyafuaindóttu komzuri óile bitamin B9 diya za, ibáre M bitamin ó hoó za. Ela sai, íin homi óile hoçé fa sai? Sep, am, háil hák ar torharit mazé fa. Ela sai bitamin B9 homi óile ki ki biyaram ó sai? Ibár homi óile enimiya biyaram ó. Hon enimiya hoilé megaloblastic enimiya. Kiyólla homi óde hoilé lo homi óile. Ela hon lo homi ó en hoilé immature RBC. Hoótte ó hoilé hámelor thaimot mazé fuaindóttu lo fa foré de, eddúr lo no fa, étolla hámelor thaimot bitamin B9 hábonnan beci zoruri. Ela saiyúm de bitamin B12, ibár kemikal nam óiye de cyanocobalamin. Blue bitamin, ibáre blue bitamin ó hoó ar yellow bitamin ó hoó. Honókiye zodi fusár goillé bitamin B12 hodhoilla nam asé, juab blue bitamin, kobol bitamin ar yellow bitamin. Holoidda bitamin hoó de bitamin B12 re hoó za, ar ekkán hoó octopus hoó de asmani rongor louwóre. Toi ibáre Ingilícot hemocyanin hoó za. Sáinsor mutabek bitamin B12 hoçé fa sai? Falong cák ar háil torharit mazé fa, ar zóror fanit mazé yó fa. Rain water bitaminot mochúr asé de tin bitamin ki ki en hoilé bitamin B12, bitamin B7, bitamin B9. Bitamin B12 re G bitamin hoó za, bitamin B7 ore H bitamin hoó za, bitamin B9 ore M bitamin hoó za. Bitamin B12 homi óile ki ki biyaram ó sai? Pernicious anemia biyaram ó, kiyór zoriya? Lo homi óde étolla. Ar Ar airon ó hom óde etólla ar protin ó hom óde óile é biyaram ibá óibo. Íbare ela saiyum de vitamin C, ibár kemikal nam óiye de ascorbic acid. Vitamin C hoçé fa hoilé goiyom, angur, zeto dhoilla hórogulo asé, ínot mazé fa. Vitamin C homi óile ki ki ó sai. Dator marittú lou aiyé, yáni cármi ó. Vitamin C fade sis ókkolóre gorom dile, yáto hízat dile vitamin C hótom ói zaibói. Yárbaade vitamin C sairgán nam asé. Éçe foóila cúrut, éçe foóila lomborot mazé heat sensitive vitamin, honókiyé zodi fusár goré, hon vitamin hízailé yáto gorom dile hótom ói zagói, en hoilé vitamin C. Tóile vitamin C mazé sairgán nam asé dé éçe. Foóila lomborot heat sensitive vitamin, dui lomborot wound healing vitamin, tin lomborot antioxidant, sair lomborot anticarcinogenic. Wound healing vitamin hoóde íbaye ki goré dé en hoilé gá borá de, yáni haça gá boráibolla ham goré. Anticarcinogenic hoóde íbaye kiyór ham goré en hoilé kensar gom goríbolla ham goré. E vitamin C re sair dhoilla hoói dhake. Vitamin C hoçé nafa sai, gorur dudot nafa, sóolor dudot nafa, mucór dudot nafa, zeto dhoilla dud asé inot nafa, kintu uñçor dudot fa. Kintu hízailé vitamin C zaibogói, kintu gorur dud, sóolor dud, mucór dud, inot mazé airon nafa, ar mineral ó nafa. Gussot, masot, inot mazé vitamin C nái. Ela buzílam dé becor hom totorharit mazé vitamin C fa, kintu mas, gusso, inot mazé ebbar yó nafa. Hoóñsit mazé gorom bazíle vitamin C zaibogói, kintu gasót tákile vitamin C noza. Kiyólla en hoilé meçittú geza fade etólla. Ar totorharit bicí dúi felailé vitamin B1 zaibogói, ar sóiloré bicí deri gorí bízat di rakíle vitamin B1 zaibogói. Uottú hoó giyé dé hotáre buzíyoré yad rakí ki e mozin solibólla Allah taalaye beggúnoré toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui Allar sahara bade Rohingyattún asé ki? Ó Allah, tui Rohingyar muckil hal gorí dibi.